Este es el unboxing del Samsung Galaxy A24, el cual tiene un precio aproximado de $200. Al ver las dimensiones de la caja ya notamos que no incluye cargador. Al abrir la caja podemos encontrar un pequeño sobre de cartón, el cual usualmente guarda los manuales y el cable USB. Luego encontramos el equipo A24 y por último el pinchito para extraer la bandeja de tarjeta SIM. Es increíble ver cómo cada vez los equipos móviles traen menos cosas en su caja.